Ӕрбахӕццӕ нӕм ног 2020 цыппӕрӕм аз. Фӕндараст зӕгъӕм зӕронд азӕн. Фарон зӕронд азыл ӕмбӕлгӕйӕ алчидӕр скуывта Хуыцаумӕ, цӕмӕй нын аз уа рог, амондджын, хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕфыдбылыз. Хъыгагӕн, аз уыд вазыгджын, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, мах нӕ къухтӕ бынмӕ нӕ ауагътам ӕмӕ ног фӕндтимӕ нӕ къах ӕрбавӕрдтам ног азмӕ. Ирон адӕм бирӕ азты дӕргъы нысан кӕнынц ног аз фылдӕр сӕхи ӕгъдӕуттӕм. Махӕн нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой кадджын ӕмӕ рӕсугъд традицитӕ. Ацы бон дунейы адӕмӕн куыд ӕхсызгон, куыд уарзон бӕрӕгбон у, ахӕм уарзон ӕмӕ ӕхсызгон бӕрӕгбон у ирон адӕмӕн дӕр. Сӕхи йӕм цӕттӕ кӕнын райдайынц рагацау, фынгыл ӕрӕвӕрынц алыхуызон нозтытӕ, хӕринӕгтӕ, дыргътӕ, се хсӕн ӕнӕмӕнгӕй ӕртӕ чъири ӕмӕ физонӕг. Сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыдон саразынц назбӕлас, сфӕлгонц ӕй кӕнынц рӕсугъд ӕрттиваг хъазӕнтӕ ӕмӕ цырӕгътӕй. Ног аз у бинонты бӕрӕгбон, фӕлӕ бирӕтӕ уыцы ӕхсӕв ӕрбахонынц сӕ сыхӕгты, сӕ хӕстӕджыты, Ног азы бад вӕййы хъӕлдзӕг, фӕкафынц, фӕзарынц, фӕхудынц. Хистӕр скувы, цӕмӕй бинонтӕн, сыхбӕстӕн, ирон адӕмӕн, ӕппӕт дунейы дзыллӕтӕн дӕр сӕ фыдбылызтӕ, сӕ низтӕ зӕронд азы баззайой, зӕронд азы хорздзинадӕй цы уыд, уыдон та ног азмӕ рахизой. Ног бон вӕййы зымӕджы тӕккӕ ӕмбисы, фӕвӕййы зӕронд аз ӕмӕ райдауы ног. Фӕвӕййынц алыхуызон хӕдзарон куыстытӕ дӕр ӕмӕ адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц ног азмӕ. Нӕ фыдӕлтӕ афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, ногбоны алцыдӕр райгуыры ногӕй, райдайы ног цард, цыма алы фӕзынд дӕр сӕвзӕры, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ алцӕмӕн дӕр, алы фӕзындӕн дӕр адӕм лӕвӕрдтой стыр нысаниуӕг. Ацы стыр боны ӕрбалӕудӕй хур ногӕй гуырын райдайы, ома райдайы тынгдӕр ӕндавын. Бон та даргъ кӕнын райдайы, ӕмӕ ацы астрономон фӕзындтӕн нӕ рагфыдӕлтӕ лӕвӕрдтой стыр магион, ритуалон нысаниуӕг. Уый сӕ уагъта стыр ныфс ӕмӕ-иу дзырдтой, зӕгъгӕ, бон куыд даргъ кӕны, афтӕ адаргъ уӕд нӕ цард ӕмӕ нӕ амонд. Ног азмӕ-иу ирон адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой рагацау. Хӕдзӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр агъуыстытӕ хъуамӕ уыдаиккой хӕрзӕфснайд, бӕгӕны-иу бахсыстой, рауагътой-иу арахъ, йӕ къух кӕй куыд амыдта, уыдон-иу сӕ сывӕллӕттӕн бахуыдтой ног уӕлӕдарӕс, йе та-иу сын балхӕдтой. Хӕдзары ӕфсин-иу сцӕттӕ кодта бӕркадджын фынг. Хӕрд, нозт, уымӕн ӕмӕ адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ ӕгас афӕдзы бӕркад ӕмӕ амонд уыдзысты Ногбоны фынджы бӕркады хуызӕн. Ацы рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ кӕд рох никӕмӕй сты, уӕддӕр сӕ ныртӕккӕ фылдӕр ӕххӕст кӕнынц хъӕуты. Зӕронд азы чысыл хъӕбул цы бинонтӕ райгуырд, уыдон ацӕугӕ азӕн бузныг дзырдтой, куывтой йын ӕмӕ йын ног азӕй та цардамонд куырдтой. Ныр нӕм ӕрбалӕууыд Драконы аз, скӕсӕн къӕлиндармӕ гӕсгӕ. Китайы мифологийыл ӕууӕндгӕйӕ, дракон у рӕстдзинад ӕмӕ хӕларады символ. Ацы мифологийы сырдӕн зӕгъгӕ йӕ бон у дымгӕйыл дӕр къухдариуӕг кӕна ӕмӕ ӕрдзы фӕзындтыл дӕр. Зӕгъгӕ кӕд дракон тӕссаг у, уӕд ныр та куыд азы символ, афтӕ йемӕ хӕссы хорздзинӕдтӕ. Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Бонтӕ ивынц бонты, мӕйтӕ мӕйты, азтӕ ивынц азты. Ӕнӕаивгӕ у адӕмы уырнындзинад, адӕмы ныфс ног азӕй. Кӕд ивгъуыд азы искӕй зӕрдӕ фӕрыст, кӕнӕ чидӕр ӕрбарынчын, уӕд уыдоны тынгдӕр уырны, ног ӕрбалӕугӕ аз сын кӕй схос кӕндзӕн сӕ риссаг зӕрдӕтӕн ӕмӕ сын кӕй фӕсурдзӕн сӕ низтӕ. Уӕззау аз уыд нӕ адӕмӕн 2020 ӕртыккӕгӕм аз. Ныр нӕ фӕнды, цӕмӕй нын ног аз сӕйрагдӕр ӕрбахӕсса сабырад ӕмӕ хорз цард. Гъеуӕд нӕ бауырндзӕн драконы аз ӕцӕгдӕр хорз аз кӕй у. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Арфӕ уын кӕнӕм мах дӕр, Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Иры кусджытӕ. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ хӕдзӕртты ӕмӕ уӕ зӕрдӕты уа ӕрмӕстдӕр амонд ӕмӕ уӕ царды хъусат ӕрмӕстдӕр хорз хабӕрттӕ. Мах та уын сӕ уӕ телеэкранӕй хъусын кӕндзыстӕм ӕхсызгонӕй.